Keima kahung tai. Kangailut kachate, ngailutna bulhingsel in, Hatchungnung napao keima nahovil dingin kahung e. Kauvin. Van mite le vantil hon, mi vangpha, mi hampha, tia namin vo ahitai. Ajeh chu nangho ahing lai changa, nakhanga ka-o ja nahitah jeh uvin, kipah uvin. Vannoi mite dangho le namdangte chunga, hitobang nangho chunga kagon thil hi koima nam chunga kagong poi. Um jong um kit talou ding ahi. Ahin tunin nangho nam vangpha nahiuve. Nangho hi mi hampha nahiuve. Kacha hina jal a nahamphat nau go hilouva, tukhanga, kamchanga, nakhanga ka-o ja nahitah jeh uvin kipah uvin. Natu nachate ho kaphattheina chang ding ho sanga tukhanga, nakhanga ka-o ja ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu amahon hiche thu hin janauvin tin, hinla nangho ja banga hi ja talou diu ahi. Nangho ja tobanga koimacha ja tapon tin, natu nachate jeng uvin jong hiche o theng najah uva kona phatthei bou chang diu ahin, nangho ja bangin ja tapouvin te. Hiche kaphattheina bou amahon achan diu ahin. Akhang akhang che jongle, koiman ja tapon tin, natu nachate uvin jong hichea kona phattheina chang uvin tin, hinla hiche o hi koiman akhang akhanga jong ja kit talou ding ahi. Nana khang uva, van muna nachan diu, najah thei pau hi mi hampha chungnung nahiuve. Natu nachate hon hiche kaphattheina achan diu bou amaho dinga alem lou ahin, nangho vang nakhanga kahoupina o ja a, tonsot a nachan diu geiya nakhanga ja nahi jeh uvin, mi hampha chungnung nahiuve. Ahin, keiman kana seisa bangin, nachunguva kakoi phattheina, Jacob phattheina, natu nachate chunguva hung chang ding hi, koima hiche tobang chang hung umlou ding ahi. Kachate ni, kalhacha jong tipon tin, nangni chunga kalunglheina le kakipana adai thei pon. Nachunguva kakipah jinge. Nachunguva kakipana le kalunglheina atonsot in achul pon, adai pon. Nachunguva kakipana aum jinge. Tuni khoa hiche phattheina kin loupi tah um ding hi keiman kana phong masa pon. Ajeh chu nasuboi diu le gumang dinga kigo jing. Namelmapau Satan kigosa dima um jing ahi jeh in keiman kana phongdoh pon. Nachunguva keia kona phattheina le kipana nachan diu. Nachunguva engse namelmapau Diabol gumang thei aum jeh a keiman kana phon masat lou ahi. Ajeh chu nangho lah a jong hitobang suboi thei lungpu naum nalai jeh uva, nasuboi thei lou, nalou diuva keiman kana phon masat lou ahibouve. Ahin tunin keiman kavantil hattah Michael vantil, melmapan nachunguva nasuboi thei nalou diuvin nachunguva kakoi tai. Tuhin nachunguva nasuboi thei hoa konin jong navengdoh diuvin kavantil hattah Michael in nachunguva Chemjam choiyin kholhang asamin. Hiche lai mun hi atheng, atheng, atheng kiti ding. Ka Pathen kivahchaina mun, ka Pathen kihouna mun, ka Pathen kihouna mun chu atheng kiti ding ahi tin. Vantil hattah ka vantil Michael in chemjam choiyin ngahmun asa in, na suse thei ho, na suboi thei ho va konin khatcha natong thei lou dingin. Na chung uva nangho vengbit dingin, na suboi thei ho natong thei lou dingin asutheng tai. Vantil hattah Michael in na melmapau Diabol thaneina le mihem a jong lungthim dihlou pua, suboi guha konin jong na suhmang peh uva. Na suhmang thah peh u ahitai. Van mun joh chu keima laltouna ahin. Keima umna muna chu atheng, atheng, atheng tia keima eivahchoina mun u ahin. Tuni vannoi mite ho sanga na hamphat nau chu van mun chu atheng, atheng, atheng tia keima kivahchoina mun ahi banga, nahon hiche leiset a hatchungnung na Pathen u keima kiphonna mun jong vantil hattah Michael vantil in atheng, atheng, atheng mun kiti ding ahi tia na suhtheng peh u ahitai. Vannoi leiset mite dang ho sanga na hamphat nau le na chungnun nau chu hiche lai muna keima kiphonna mun, mun theng na nei pau hi midangte sanga na chungnun nau chu ahi. Ajeh chu hiche masangin jong keima leiya nangho lhatdoh dinga kana len laiyin jong mun theng tia kana lhenna mun aumpon. Ahin nangho kalhendoh, vannoi kagon masanga kana gonsa Chulai mun mun theng dinga keiman kana gonsa. Chulai mun bou hi mun theng kiti ding ahi tia keiman kalhensa ahitai. Ajeh chu vannoi kalhatdoh ding ma keiman cross a gal kajo ding kana seisa ahitan. Nangho kalhen diu le chulai mun mun thenga kalhen ding jong keiman kana gonsa ahitai. Ajeh chu keiman thil ijakai gong masa louvin na katong pon. Ijakai gontohsa kakoi a, katoh gon kasuhbulhit ji ahibouve. Veuvin tun keiman, veuvin tun keiman nangho dinga thuguh khat aja thei ho ding bou midang dingin kaphal pon. Atahsan lou ho dingin jong kaphal pon. Atahsan ho dinga bou thuguh kaphalpeh chu. Ajeh chu nanghon hiche thuguh hi nasuhpol cheh lou diu keiman kahen. Thengtho tah a nanit diu le najui diuva keiman kagonpeh nahiuvin. Atahsan lou hon asuhpol cheh uva, achung uva Kasapsetna alhun ding keiman kaphal deh pon. Hia chu atahsan ho, nangho bou a dinga keiman kaphatsahpeh nahiuve. Nangho ajathei ding le atahsan ho dinga bou keiman kaphalpeh ahin. Adang din vang kaphal poi. Ahin atahsan lou hon jong ave aumin, nahon najah nom tabang bang uvin, atahsan lou vang uvin, najah nom nau akibangin. Hinlah hiche chu amaho dinga manthahna bep hiding ahibouvin, atahsan lou ho dingin keiman kaphal poi. Tun hiche oging thei chu that uvin lang. Tun nanghon nalung uvin tauvin lang. Keiman phonpeh inge. Hiche namanchah aging thei a najah jong hi sumin in. Ajapachan in hin ngai utin, hiche hi sound taolouva, nangma kamchang tah a naphon dinga keiman kaphatsah ahi ti tia. Kahin phon ding ahin. Ijat pha nam o, nung langa ho? Ajat phatei chan in na ngai u hitin o. Kei kamchang tah a phon dinga thupi um jeh a chu, kahin phon ding ahin tin. Lai pana kija thei mo? Ja so vang um pon tin ti jong le, in het thotho diu ahi o. Hichun i het thei diuvin, tua Pathen in loupi tah melmate jong engse diuva, hiche thil loupi tah, adeh dia atahsan lou ho jah dingin kaphal poi ati jing ahi. Atahsan ho nangho dinga bou kaphal poi. Hilai a khatvei sap ding, ajou le lailunga khatvei hung sap ding, ajou le in mailanga lhanga hung sap ding ahi. Thipbeh a ina ngai diu ahi, eu hi vo. Lungkot hung puma ina ngai diu hen na. Nang boi ti ko te. Pathen in eingailut nau athu dan eisei. Natahsan lou nahet them thei lou, molnungna neiva asuhkhol thei diu Pathen in aphal lou ahi. Keima kana kitepna chu, kahung vil diu, ka lhagao a kaumpi diu, lhamonsah lhagao kahin solpeh diu. Chu lhamonsah Lhagao Theng chun naumpi uva, nahoupi uva, napuihoi diu le, naveng diu le, lungmonsah dinga keiman Lhagao Theng kahin solpeh ding ti keima ana kitepna ahi ti. Hiche kakitepna aguilhunna nam mite nahi tauve ti. Iti khama um kit talou ding. Ami Israel te asan thei lou ding. Keiman kana het tah jeh chu, nangho nam mite hi, lhagao a, kachate, kanam mite, kadeilhen chate tia, nangho hi lhagao a kadeilhen nam mite tia keiman kana lhen nahi tauve. Lhagao a kavil ding le, hiche lhagao thu hi tahsa kalhen Israel kamiten ahet thei talou, asan thei talou jeh uva nangho kalhen nahiuve. Hiche tobang thil hi akhang akhang a jong um kit talou ding. Keima mu thei a kahung kilah a, nangho pui dinga kahung kit ni teng tilouva, keima kahung kit ni teng tilouva, hitobanga kanatohna hi vannoi leiset a khang kha um talou ding ahi. Ijeh inem itobang thil ahung um phat le ahen hi ding ahi ti. Ahen hi ding ahi. Um kit talou ding ahi. Keima mu thei a, loupi tah ahung ni teng le bou ikimu diu ahi. Chuti lou a chu hitabang a kavil le hi um talou ding ahi. Hiche chang thei nam mite nahi tauve. Thipchan uvin koima ham hih uvin ati e. Na chunga kalung alhai e. Na chunga kaloupina kakoi ding ahi. Na chunga kalung alhai e. Nangma mihem lunggel in Pakai, iti thuchang hijat pi chu kaseidoh a kaphondoh thei ding ham natin, nakisong lal in, ahin keiman kadinpi, keiman kadinpi nai katin. Hiche chu nangman nakihet nai. Nangman nakihet nai. Keiman kadinpi nakihet nai. Thuchang chujat pi chu kathusah ho kikimsel in naphongdoh thei in nachunga kalung alhai e. Oh, nangma jal ahi. Amen. Nachung uva hung lhung ding thil loupi kakoi ho le nachan ding ho keiman kahetsah masat uva nachung uva kaphon masat ahi. Hitabang hin kami Israel te kana pui lai in jong keiman kami manchah ho kana mangcha jin, thil lhung ding ho keiman kana phondoh sah in kana hetsah jiuvin ahi. Hinlah amahon hiche kaloupina le kaphattheina asan thei lou diu le achan thei talou diu jeh uva hiche chanvou chu nangho chang nahi tauve. Keiman nangho chunga kalhunsa ahitai. Tahsa kanam deilhen kami Israel ten vang kaloupina ahin muna diu chu ni nununga kahung kilahna kaloupi bou amu diu ahitan. Nangho vang tua jong kaloupina a chang nahi tauvin. Hiche kaloupina phattheina achan diu, achan thei talou jeh uva nangho chunga lhung dinga keiman kagona nangho chang nahi tauve. A kalhen kachate ho vang lamkah a jong mangthai thei nalai dinmun ahi bouve. Lhagao va kalhen kachate vang tonsotna dinga keiman kalhen kachate nahiuve. Tun hiche najah u thuguh chu nakol khat na akivei den ding keiman kadei ahi. Nakol danga akivei lut son ding keiman kaphal pon. Ajeh chu melmapa in pan ala a, hiche chunga chu melmapa natohna um thei ahi jeh in, nangma hon nakichin tup diuva keiman kadeisah ahi. Tunin kamipa dingin keiman thil dangin houpi pong katin. Ama dinga keiman kadei chu kathupeh ajom a anit ding bou chu keiman kadeisah peh ahi. Tahsa a khom aphu a a-in sah ding chu keiman kagontoh sahpeh ahitan. Lhagao va keima in asah a khom atundoh ding chu keima in atoh ding le agontoh dinga keiman kadeisah peh ahi. Ajeh chu keiman tunia nangho hi, nangmaho hina a kisong dinga kalhen nam mite nahi pouve. Koi ham nason diu? Tunia nakisonna diu adang khatcha umpon. Hingjing hatchungnung na Pathen u, vantil jouse chunga thanei. Vantil jouse jong thunun a, ijakai sempa, ijakai chunga thanei. Alpha le Omega, hatchungnung Pathen. Tonsot a kikhel ti neilou na Pathen u, keima tailou kisonna ding dang nanei diu keiman kaphal pon. Kisonna ding dang khatcha nanei pouve. Nangmaho nakison uva le namanthah diu ahi. Tunia keiman kalhen kamipa hi keiya akisongin, Atahsan adat a keiya akipeh chan a hiche phattheina hi nachan diu. Ama keiya akisong jinge. Hiche natoh ding tia kathupeh chengse, keima thupeh chengse anit angai. Ajeh chu keiya kipeh a, keima eibel chan chu, keima eikhohsah a, keima thupeh anit ahi. Tunin nangho tahsa lunggel le tahsa nakigotna ho nasuhbulhit diu le naboipi diu keiman kaphal pon. Keiya nakingap uva, kei thupeh banga nachon uva, keiya nakisonna diuva keiman kalhen nahi bouve. Leng jong chu atung um ahin, nam jong chu alhen um ahin, kalhacha le themgao ho jong chu amangcha um ahin, thil ijakai chu hatchungnung na Pathen u keima kahin, keima khat kahin, thil ijakai alhengtoh le amangcha le agongtoh jong chu keima kahi bouve. Tunin nangho kipah uvin. Ajeh chu tahsa kalhen kamite banga kapui nahi pouvin. Ahin, amaho phattheina pa khu nangho, amaho phattheina chu nangho nachan u ahi bouve. Ajeh chu tahsa kalhen mite chun keima lungput asubulhit thei pouvin. Hinla lhagao a kalhen kachate keima lungput subulhit dinga kalhen nahiuve. Tunin nangho pama kona thujou le thu kinelna hoa nasuboi u chu koi ham? Hiche melmapa natohna kona kisuhling laosah jong natam uve. Veuvin, keiman ijakai kahesoh in, ijakai kamusoh e. Naboinau le nasulung opkai uva naboinau chu, hiche chu keiya kon ahipon. Mihem a kona semthu, apolam a kona, mihem a kona Satan pansa. Hiche natohna kona chu nakisuhling nau ahi bouve. Tunin nahon ngaipha uvin. Kacherub vantil hon jong tuhin, hiche keima kangailutna kavilnau, pama kona, nangma mihem lungput a nasuhto ho le, agiloupa natohna kona nalunggel u nakisuhling lau ho le, hiche nam miten keima thusah le thutah kaphondoh ho, imacha nagel louna thu hi, adeh in kacherub vantil in, hiche thu chu kei angsunga hung lhut hel in ahi. Ana ngaipha uvin, nangho vo milim hou ho, apama kona thil hoi nadei uvin, asunga thilpha nakeng pouve. Apolanga bou hoi le vah nadei uvin, asung langa nangho chihna bouvin nakitol tauve. Ana ngaipha uvin. Kei dinga Joshua chu ipi hija? Kei dinga Gideon chu koi hija ham? Kei dinga ka angsunga um kachate khat ahi bouvin. Kei dingin Gideon jong chu Joshua tileng alommo pon. Kei dingin Joshua chu Gideon ti jongleng ahithei je. Ajeh chu hiche nangho mihing minvo le minput chu kei dingin imacha ahipon. Keiman asunggila, keima thutahpa le kathupehpa chu keiman kakhohsah ahi. Tunin nanghon hiche nahethem pouve. Vo milim hou ho, apam a nadih uvin, asunga vang nadih pouve. Ajeh chu nangho gel bangin apam a avahpa le akilompa chu nangho ahin, hinla asunga adihtah le atahpa chu aumpoi. Ajeh chu keiman Abraham jong chu Mosi tin kakou thei jin, Mosi jong Abraham tin kakhel thei je. Ajeh chu kei dingin amaho lhagaova kathu anit pau le kacha hina pau, kathu anit pau chu keiman kakhohsah ahi bouve. Tunin nangho, vo milim hou ho, apoh a nadih uvin, asunga vang kathutah chu naja tapouve. Ajeh chu polam jemhoi le apoh a avahpa chu nangho hina ahin, keia thutahpa asunga thudih chu nanghon namu thei tapouve. Tunin nangho vang apoh a avahpa chu nakilhen diu ham, asunga keima thutahpa chu nakilhen diu ham? Ajeh chu keima atah kahin, keiman thutah a bou kahoupi ding nahi bouve. Ajeh chu nanghon hiche apoh a jemhoipa, apoh a vahpa a kon chun thutah keima neikilhen tah jiuvin, keiman thutah a kapui a kahoupi jing ding nahi tauve. Ajeh chu keima eihou ding chun, ajeh chu keima eihou ding chun akilom le bolthu le alim meimei a keima eihou ding dol ahipon. Hiche chu keima dinga kidah umtah ahi bouve. Keima eihou ding chun thutah le lhagaova eihou ding ahi. Tunin kachate ho nahon ngaiphauvin, hiche polam jempa chu nahon pailhauvin, asunga thutahpa keia chun kivon jouvin. Khuti loule polam jema chu melmapa Diabol nachunguva pansauva tahsanna kona napullhah diu ahi. Ahin, napau keima thutah bou chon kahin, thutah bou kadei e. Nangho kachate dinga hiche thutah bou chu keiman kadei ahi. Nangho minsah le minput minkou ho keiman kaboipi pon. Thutah a lhagaova ngailutna kapuinau le tonsotna lhagao hinna nanei diu chu keiman kakhohsah le kaboipi ahi bouve. Keiman vannoi dinga kapeh, hiche kathua kahoupi nau. Hiche vannoi a dinga kapeh kathua jong hin, hiche sunga nangho min le minput hoa keiman nangho kavil a, kahuhdoh a, kalhatdoh u nahipon. Hichea keima thutah le keima hinna thua bou chu keiman kavil uva, kalhatdoh uva, hiche kathu bou chu keiman kakhohsah ahi. Veuvin, ana ngaiphauvin. Atahsan lou ho le keima thupeh tahsan lou le taitom ho keiman kahoupi na. Mark bung 7, Mark 7, 6, 9, nasim lhau ngai e. Hello. Nasim lhau ngai e. Mark bung 7, chang 6 apat chang 9. Aman ajah uva, mi phalhem, nangho thudol hi Isaiah in kitoh chetna gaothu asei a, hitia kisun ahi. Hiche nam mite hin akamsung uvin eijabol un, alungthim u la keiya konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napei un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napei un, nachondan u joh nitna ding nangaito ve ong. Simthah kit angai. Mark bung 7, chang 6 apat chang 9. Aman ajah uva, mi phalhem, nangho thudol hi Isaiah in kitoh chetna gaothu asei un, alungthim u la keiya konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napei un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napei un, nachondan u joh nitna dinga nangaito ve ong. Hiche thu hi veuvin. Nangho mihem lungput in hiche tahsa kajah mipa in asemthu a, aholthu a, asei ahi, ati uve. Veuvin, tunin keiman sei inge. Hiche tahsa kajah mipan hiche chu alhen a. Amaha mihing lungthim a hiche chu alhendoh ahi ngeingei le, hiche lai muna hi thoulou ding ahi. Ahin hiche lai muna hi atho ahile chun, keima, hingjing hatchungnung na Pathen u, thilgon le natoh le vilna hiding ahi, ti hi keiman kathupeh ahi. Hiche nahon atah le lhem hetauvin ati. Hiche muna kona hi atho a, akhah a le, keima hingjing hatchungnung na Pathen u hing katin. Hiche lai mun hi atho louva, alup den le, keima kahi lou ding ahi. Keima kitepna ahi. Hichea hin keima kahi, kahi lou nahon neimu chen tauvin ati. Ahin, vo mi lungtah ho, Iti chan a napan nalai diu ham? Nakengkoh uva lingin nasut uva, hiche nathoh uva, anat hena sasa thoh a pang ho nahi bouve. Ahin keiman nangho sum a thah dinga keima hung hileng, keiman kavil namalah sangin, nagalmiteu khut a kapeh talou diu ham? Keiman nangho kasuhtupna le nanam u hi keima nam tia kaminvona dinga, keiman kasuhtupna ding le katundohna dinga, tunjohna dinga, keiman nagalmiteu khut a pelouva, nagalmiteu kasuhnoh phapeh a, nagalmiteu a kona keiman kahuhdoh joh nahi bouve. Tunin nahon hiche lai nikho chu nahei kit tauve. Ichan hijongleu chun napau keiman kangailutna hi adai thei pon. Hiche lai nikhoa nakhoisat nau le nakiheina langlang uva, thil nasuhdong lai nikho ho chu nahon nasumil kit tauve. Tun hinkho nom le juhing vahing hamna le twitheng lonna muna keiman kakoi uva, damheu cha kakoi phat uvin, hiche lai nikhoa keiman kapuina chu nasumil uvin keiman neidou kit tauve. Ahin veuvin. Tahsa a kalhen nahi lou jeh uvin, lhagao a kalhen nahi joh jeh uvin, tahsa kalhen, tahsa kalhunsah kanamte kabolna bangin nabol pouving kating. Ajeh chu lhagao a kalhen kamite kachate nahi jeh uvin. Ahin lhagao a keima aw najah lou le vang chun, keima tailou thutah hinna le lampi adang aumpoi. Lhagao a naum lou jeh uva, hiche najah pau chu tunia ahung lhun phatna natahsan theilou ahi bouve. Ajeh chu keima lhagao a hinga, keima lhagao a hinga, keima thutah a chon hileu chun, tunia lhagao a kahung vil nau hi nanghon nahet them thei diu ahi. Tunin nangho, hiche apu a nahin nau le, tahsa a nahin nau le, polam a nachena pau chun keima neimu thei tapouvin. Ajeh chu keima thutah le lhagao a hing kahi jeh in, nanghon apolam jem le nangho mihing chihna pa nangaisang jouvin, apolam le milim ho lunglutna, polam jem khohsahna nahin tah jeh u chun, keima thutah le lhagao a kavilna pau nahethem thei tapouve. Veuvin. Keiman Abraham chu tahsanna vanga kalhen ahin. Mosi jong tahsanna vanga kamite pui dinga keiman kalhen ahin. David jong tahsanna vanga, kamite chunga lenga vaipo dinga keiman kalhen ahin. Tunin tahsanna tailouvin nahon jong ka-o ja thei pouvin nate. Ajeh chu nahon hiche vannoi dinga kapeh kathua, hiche kavilna nikho apang poi natiuvin. Keima thutah le lhagaova naum talou jeh uvin. Nangho mihem tahsa lunggel chihna joh nakisan tah jeh uvin. Hiche thutah a lhagaova keima vilna pa nakisan thei tapouve. Ahin che ngai uvin. Nanghon, nangho keiman, nanghon tunin keiman, keima lhacha tin kouving lheng tahih jongleng, nangho keima navelin kou kit tapong ting. Keiman kakilhen doh tan, keiman kakoi tai. Nangho phat khat in keima mina thao kinu nahi jeh uvin, keiman phat kana peh in. Keiman kapai ding pon, napai pouving kating. Keima mina hichu hun khat, hun khat in napai uleng. Hiche nangho dinga naman phat diu chu keiman kaphal lou jeh in, hiche phat chu keiman kapeh ahi. Ahin tun keiman pe tapong kate. Hiche phat chu aum tapoi. Hiche phat chu keiman kakoi tapon. Ajeh chu keiman nangho kalhacha, nangho kacha, ti kou tahih jongleng, keiman nangho thakhel a, asang som, asang ja keiman kakilhen doh tai. Keima eitahsan ho le, keima lhacha, keima tahsan a natong ho jal a bou keiman katun ding ahi bouve. Nangho dinga phat kakoi hichu kipel tai. Ajeh chu nangho kangahna ding nikho, ichan kangahna ngai ding ham? Ngailutna bou nangho kakou ahi. Nangho, hiche dokhang chunga tou, kathupeh ja a, hiche dokhang chunga tou ho sanga kamai thupina ding jong ipi um chom nahi uvem? Ajeh chu ken kalhen chu kalhen ahi. Kapai chu kapai ding ahi. Tunin nangho kami Israel mite kamin bon a le, keiman kalhen lona jong, kami Israel te jong tahsan vanga, kamipa Abraham vanga, kakoudoh a kapui ahile, nangho, keima eitahsan mi hijatpi jal a ipi dinga nangho nam katun lou ding ham? Keima tahsan jal a bou katun ding ahi bouve. Vo lungput pua, polam hoina le vahna ve a dei ho. Vo lungput pua milim ho ho. Keima nangho kakou chom ding le, nangho kalhacha tia kangaisan chom ding ipi um chom am? Mi khat chu tahsan vanga keima eikisan a, Keima eitahsan ta ahile, ama chu tahsan kibahpi ho jouse toh kibanga keiman kasemsa ahi. Nangho mihem lunggel pua, nachehnau le nahetna vang uvin keiman boisang pong katin. Tahsanna hibang tah a kakoi keima chate nahi bouve. Hijeh chun kei ding lhacham chom pontin. Keima tahsanna eitahsan chan chun keima lhacha le kacha kiti ding ahi. Nangho mihem lungput a lhacha nakiminvo nau chu, nangho chu chu nanopsatpi tauvin. Hichun leng le thunei tah bangin nakigelpi uvin. Veuvin, hiche nachehnauva chun, hiche vaihom nomna lungput napu tauvin. Hijeh chun keima eitahsan a meithai khat jong chu phat nape nom tapouvin. Nangho mihem lungput a ching kisa a, he kisa pa joh a chun phat nakipe tauvin. Ahi, ngaiuvin. Vo milim ho, keima Pakai na Pathen u kiti hi apolang velouva, lungsung lang vea na Pathen u kahi bouve. Veuvin, nangho kingaisan jeh in tunin keima angsung nei bel thei tapouve. Veuvin, hiche nathuhil u le, hiche natahsa uva nachehnau, hiche nalah napau chu mihem hilou ham? Hiche themna le hetna nalah napau chu mihem a kon hilou ham? Veuvin, keiman vannoi dinga thu kapeh hi, aneopen jong, aneopen in jong ahet thei ding le, alenpen in jong ahet thei a, amu thei a, asim thei dinga, hiche mihem chihna lut lou dinga, nangho mihem chihna le hetna holbe lou dinga keiman kapeh kathu ahi bouve. Chule nangho aneopen jong ajah a, hinna anei theina ding le alenpen jong amu a sim thei a hinna nei theina dinga keiman kapeh thuchang ahi bouve. Tunin napau keima hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, nahin vilpau keima hi alhem ahi neitiuvin. Ahin nangho alhem a kona nakajil jou chu nakisong tauve. Ajeh chu keiman thu kapeh kiti hi thuchang khat jenga jong kikhel pontin, la jong kiladoh thei pontin, hap jong kihap be thei lou ding ahi. Tunin, lhagao a nahoupi pau napau keima. Thutah a kahoupi na. Iman nagel pouvin. Nangho mihem a nasemthu le najilthu. Hiche mihem a kona hung koldoh a chun, keima neilou tauvin, keima napau kiti hi thutah kahi. Kathu chu changkhat jong kikhel thei ponte, kihap thei ponte, la jong kiladoh be thei lou ding ahi. Tuni hiche thu a najilsah uva, nahapbehsah u chu koi hija. Tunin nahon nahapbe uvin. Tunin nahon nahetbe uvin. Hiche tunin nangho mihem a kona semthu le hapbe a chun nadin phat uvin, keiman thutah le lhagao a kakamchang khat cha jong kipel louva thutah a kahoupi nahi. Hiche nasang thei tapouve. Keiman thutah a kahoupi na joh hi. Nahapbe ve natiuvin. Nahon nakihapthu. Mihem chihna pa. Hiche chu. Nahon nakihapthu le kathutah chu ahina banga seidoh talouvin. Hiche nakihapbe thu pa joh chu. Hiche chu nangho joh nahi nau hilou ham? Keima atheng kahin, atheng a kavilna, kathu, thutah nadou uvin, kathenna ho nasuboh gam tauve. Veuvin, hiche thutah chu, keiho apa hi atah ahi natiuvin. Hiche chu mihem a kona chihna lahbe pau chu, hiche chu hilou ham? Hiche chu ham nakisonpiu, hiche chu nakisonpiu hilou ham? Tuni, keima atah kahi, kathu hi kihapbe ponte, kiladoh ponte, changkhat jong kikhel thei ponte. Ajeh chu keima atah kahi, keiman thutah bou kadei e. Tuni nangho hetna pa vang chu, hichea chu keima mite le kakelngoi hon atol phat uvin, hiche thutah chu napui mang gam u hitan. Ajeh chu keima lhacha nahi nauva nakisonna diu ipi um am? Thao, kanu nahina jal uva nakisonna diu ipi um am? Hiche thao nu chu ipi jeh a? Lhacha nahi nakiminvona chu ipi jeh ham? Keima napau. Hiche kathu le lhagao a kathutah, kathupi bou chu thupi lou ham? Hiche nangho mihem chihna najil thu uva chu, hiche chu asang jo nakoi uvin. O nangho gol lungput pu ho, keiman nangho kave pon, apu kave pon, apam lam kave pon. Keiman lungsung lam kave thei pouve. Nangho nakidihsah nau le nakihetsah nauva, nangho mihem lungput a nakisonna pauva, hiche jeh a chu paithah nahi tauvin, keima kadohhan chunga, keima thutah le thuthem le ka-o ja ho hi tunin nangho khel in khao kanu tai. Ajeh chu meithai cha hijongle keima eitahsan ho kalhachanu hin sol un. Tunin nangma nadinmun a keiman kana koisa hiche nangma nachunga nadinmun le natoh ding dol chu tun natoh pan angai tai. Keiman nachunga hiche tenggol kakoi chu, hiche thaneina lhagao, lhagao a thao nanu nading nikho chu tu pat tah ahitai. Tun nangma nakin natoh angai. Tun nangma kanganse kalhacha ho, thao nu ding ho, nangin kakilhan tan, kalhacha pan thao anu ding ahi. Kalhacha ding nangin hin puikhom tan. Ajeh chu keiman nachunga kakoi thil hi aloupi e. Tunin lhacha alhem ho chu lhehkhan le pailhah phat nahitan, veuvin, thutah le atah lhen phat nahitai. Oh, hallelujah. Tun nangin abonchauvin, abonchauvin, abanchauvin sathao nu tan. Tun natouna mun cheh a tou un lang. Nahon hiche tahsa kami manchah pa, Mosi banga kamanchah, Mosi thaneina kapeh. Hiche khut a konin natong kahi jongleu chun, keima lungsung lang ven apa ven. Keiman kamusoh nai. Nakigotnauva chu keiman katohkhah nahitauve. Ahin tun keiman hiche lai mun thenga dinga kalhendoh ding mi ni ahinna pumpia kigong mi ni aume. Chuteni chu nangmaho hung dingdoh uvin. Mun gamla a konin tou jouvin. Mun gamla a kona tou jong aume. Akigon aume. Hin sol uvin. Agamla a tou akigo jong na um uve. Hin sol uvin hung hen. Ahinna pumpi a kigotna nei. Mi khat aum nalai e. Ahinna pumpia kigong. Tun che thei tauvinte. Tun nangho atahsan ho kahoupina, kathua Philippi 4:16 nasim lhah u ngai e. Philippi bung 4, chang 1 na pat 16. Hiche jeh chun kasopi ngaitah le deitahte, kakipana le kalallukhuh ho, hibang tah hin ngaitahte, Pakai hinkhon dingdet jing uvin. Euodia le Sintuki chu Pakai jal a kihoutoh dinga deichom tah a kangeh ahi lhon e. Ahi, kanamkol jon putkhompi ginchat umtah, nang jong kangeh nahi. Hiche numei ho hi kithopin, ajeh chu amaho ahiuvin, Clement ahin, adang dang katohkhompi chengsen, kipana thupha thudol a, hatah a eitohkhompiu ahin, hinna lekhabu sung hicheng min hi aumtai. Pakai chunga kipah jingun, tikit leuvinge, kipah un. Nachonnem u chu mihem jouse hi het hihen. Pakai ahung naiye, imacha lungkhamna nei hih helun. Ahin imalam jousea taona le thumna mangin thangvah toh thon nathum jouseu Pathen hetsah uvin. Chuteng hetna jouse khokhel soh Pathen a hung kon chamnan Christa Jesu toh nahinkhomnauva nalungthim u le nalunggel jouseu ahonbit ding ahi. Sopite, tukalsen vang ipi hile, thutah dia kilom pen, jathei dol tah, adih dia ginchat pen, theng pen dia kilom, santhei dol tah, thucheng ngei pen, ipi hile, phatna dia lom auma, pachat thei aum le, hiti ho hi gelthem uvin. Chule keia kona nakihil uva, nalahsau, najahsau, chule namusau chengse chu nanghon jong bol uvin, chuteng chamkonna Pathen in naumpi jing diu ahi. Hiti nunga kaphatna ding nahin thah bol kit leu hi, Pakai chunga hapan kakipah lheh jenge. Nagot jing sau vang ahinan, phat kitup kom namu lou jeh u ahi. Kalhahsam mana kasei ahipoi. Ajeh chu keima hi kahi bang bep a lunglhai a umji kihil themsa kahitai. Vaichat a umji kahen, ning jeng junga umji jong kahe. Ima jouse le ijakai a oiva sehna umji le gilkel tah a umji, ninglhingset le vaichat a umji, thuguh kiti, thuguh kihi themsa kahitai. Eihatsahpa Christa vanga ijakai bolthei kahi. Ahinla kagenthei pet tah a neikithopiu hi nabol pha lheh ui. Kipana thupha kipattil Macedonia kadalhah chun nangho tilou houbung koimacha peh le lah thudol a eikithopi lou jeh Philippi mi nanghon nahet u ahi. Ajeh chu Thessalonica khoa kaum pet jeng jong chun kangaichat hunan avel velin neihin thot uve. Sim be ngai. Chang 17 ban jomin. Thilpeh chu kadeiman ahipoi. Nangho dinga aga apun ding joh chu kadei joh ahibouve. Ijakai neipeh nau lekha hiche hi ahin, kaninglhingin nanghoa kona santhei dol tah kilhaina tobang thilpeh gimnamtui Pathen lungdei lamtah chu kamun, kanei bulhingset tai. Nangho jong ka Pathen in eihou dungjuiyin, ahou dungjuiyin, loupinan Jesu Christa hinkhon nangaichat cheng u subulhit nante. I Pau Pathen chu tonsot, tonsot geiyin loupi jing hen. Amen. Christa Jesu hinkhoa hing mitheng jouse. Apatai. Nangho atahsan ho. Nangho kikah a. Nangho le nangho kikah a, hitia kikoudoh khalkhal a, achunga khut kingap a, thao kinu khalkhal tia lungput a, lunggel a, ngaito jong na um uvin. Ijakai, natouna mun cheh uva, naumna mun cheh uva, musoh le hesoh, nalungsung u musoh, hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega Pathen, namusoh u keima, keima kahi, naumna muna, nakigotna le nalungsung keiman kahe nai. Nakigotna dungjui tah a keiman kamanchah ding nahi. Keima gotna thao kinu ho jong chu ahinan. Ahin keiman kibang tah a. Nakigotna bangbang uva kibang tah a keiman thil kalhunsah ding ahi bouve. Ajeh chu keiman nangho hina kavepon, apolam kavepon, keiman ahoi ding kavepon. Lungsung lang ve, napau keiman nalungsung u kavet ahi. Tun nangho chunga jong hiche chu alhungsa ahitai. Daniel 6. Nasim lhau ngai e. Daniel bung 6. Darius hin agamsung pumpia vaihom din gamvaipo 120 pansah agoi. Hicheng chunga hin gamvaipote tohji hil ding chule lengpa deibol din Daniel le midang ni alhenge. Natohji hiltoh a pang ni le gamvaipo ho sanga Daniel thilbol themjohna akilange. Tohji athip behseh jeh hin lengpan lenggam pumpia natoh dol vetup dia koi din ageltai. Chuphatnin tohji hiltoh dang teni le gamvaipo hon gamsunga Daniel vaihomna athipmona khat holdoh agouvin, mula amudoh jou pouve. Ajeh chu Daniel hi sun umtah thil dihmo bol lou, lepche lou ahi. Adang ho khat le khat akihouvun, ahou thudol tilouvin, thildang imacha a Daniel themmona kiholdoh ponte akitiuve. Hitihin lengpa kimutopin acheuvin ajah a, Vo lengpa Darius, hingsotnin lengpa, nalenggam sunga vaibol keiho kabonchauvin natohji hil teni ahin gamvaipo ho kahiuvin, chule gamvaipo ho thumop ho geijin lengpan dan khat nasemdoh a, khohtah a neijuisah diuvin kakinopto tauve. Lengpa kom tilouva, ni 30 sunga koiman pathente kom hihen mihem kom hijongle thum le ngeh aneilou hel nadin dan semin. Hiche dan sukeh penpen chu sakei dimset khoa kilehlut jeng hen. Hijeh chun lengpan hiche dan hi semin lang kikhuthenna bolkhumin kimang jing hen. Mide mite le Persia mite dan khel theilouvin umdoh le katiuve, tin aseiuve. Adan asemun Darius lengpan kikhuthenna abolkhum tai. Hiche dan chu lengpan kikhuthenna abolkhum ahet phatnin Daniel in lama achen, a-indan chungnunga chun Jerusalem lam bangkot phabep ahonge. Hiche bangkot khat koma hin abol ngai bangbangin ahongdoh in, abohkhup in, nikhat sungin Pathen henga thumvei ataove. Pathen henga atao hi Daniel melmaten achinglhiuvin, Daniel hehse din lengpa henga ache tauve. Lengpa jah a, Vo lengpa, ni 30 sunga hi nang kom tilou, Pathente kom hihen, mihem kom hijongle, koima taona anei thei lou ding, abol penpen sakei dimset khuh sunga lelut dinga thupeh khat kikhuthenna nabol khumsa ahitai, atiuve. Lengpan jong, Ahinai, dan khohtah khat, dan khohtah khelmo hel, Medi mite le Persia mite dana kisemdoh ahi, ati. Chuphat in amahon lengpa jah a, Juda gama hung kon sohchang Daniel khun lengpa anahsah pon, nadan semsa jong ajuipoi. Niseh in thumvei vei atao jing bouve, atiuve. Hiche hi ajah phat in lengpa alunggim lheh jengin, Daniel huhdohna ding lampi haholin ahol tai. Nilhum helin angaiton, miho chu lengpa henga ahung kit un ajah a, Vo lengpa, nahet bangin lengpa kikhuthenna sa, Medi mite le Persia mite dan khatcha jong kikhel ngailou ahi, atiuve. Hijeh chun Daniel matna sakei dimset khuh sunga lelut din lengpan thu atan tai. Aman Daniel jah a, Kitahtah a akin nabol jing Pathen in nahuhdoh teitei hen, ati. Koiman Daniel ahuhdoh theilou helna din khuhkot chu songtumin asengun, lengpan aleng mohol anamkhumin, amilen amilalten jong mohol anamkhum ui. Lengpa leng inpia ahung kilen, neh le chah imacha teplou hel, jan khovah imumon aumtai. Jingkah khovah lhahlhah in lengpan kokhuh lam adel jelin, kokhuh aphah phat in ngaikham louvin, Vo Daniel, hingjing Pathen lhacha, kitahtah a akin nabol jing Pathen chun sakei hoa kona nahuhdoh hinam, ati. Daniel in agah houvin, Vo lengpa, hingsot in, Pathen in avantilte sakeite kam ahung sipsah in, eisuse pouve. Nang adih louva kabol lou jeh a themmona bei kahi ahet jal a Pathen in hitia chu abol ahi, lengpa, ati. Lengpa akipah behseh jengin, kokhuh sunga kona Daniel kaidoh loi din thu apetai. Akaidoh un, Pathen atahsan jal a Daniel imacha atilou amudoh tauve. Hichun Daniel hehse chengse mat din lengpan thu apen, amatdoh phat un ajite achate chengseu pumin sakei dimset kokhuh sunga alehlut soh tauve. Kokhuh toh agei masang uvin sakeiten amantan un agu achang achipgoi jeng uve. Chuphat in Darius lengpan mitin vaipi le chitin namtin pao tin. Tun veuvin. Dana nalhatsah got uva, dana nahentom got uva, dana napaimang got chu koi ham? Tuni hiche kamipa Daniel in mihing mai velouva, hiche leileng ho velouva, keima lam bou angatna, keima eivahchoi a, keima eithangvahna a, tuni ama indana tao jingin, nahon veuvin. Achunga molphouna ipi kakoipeh am? Hiche dan tun, hiche dan sem ho le hiche dan pua amaho hena che ho chu, amaho sem kokhuh ma a khilut uvin tin, nangho vang navengbit diuva keima kavantil kasolpeh nahitauve. Veuvin, hiche vetsahna a Ka angsunga, hiche dan thua chun nangho nachon pouvin. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u keima chu neiheuvin. Keima chu neimuchen uvin. Mihem lungthim le dan thu chu khohsah louvin, keima thupeh joh chu nakhohsah uvin. Hiche jeh chun, hiche dan ho chun nachung uva thu neiponte. Ajeh chu hiche dan ho chu, hiche dan ho aphudoh bangin asem ho chunga chu jontin. Ahin keiman vang nangho ngailutna a kapui ding nahi bouve. Kakoma kamipa Daniel in thumvei taona aman jing bangin, nangho jong ka anga mi mai ve louvin, mi mai a bohkhup louvin, keima anga nidan tina thumvei nahung tao jing u keiman kahetai. Chujeh chun, hiche dan thua chun oh pouvin natin, keia kona ngailutna a chamlhat ding joh nahitauve. Ajeh chu, mihem mai a kon le mihing anga kipelut chan chu molpho uvintin, ahin, keima eitahsan a, keima thupeh banga, keima thupeh bou nit ho chu, khohsah ho chu, keiman kahoidam a, ahahsat ni teng jongle, keiman ama vengbit ding le akithopi dinga, keiman kavantil kasolpeh ahitai. Hijeh chun nangho lungkham hih uvin, Daniel chu keima ama ahina jeh a, keiman ama ahina jeh a, adihna jenga, aphatna jenga, keiman kahuhdoh ahipon. Milim semthu le, doithu le, mihing maiya kun louva, keima maiya, keima thupeh anitna, keima maiya kun joh jeh a, keiman kahoidoh ahibouve. Atahsan ho dinga nanampi uva keiman kahoidohna thua kahoupi nau Psalm 30 nasim lhah u ngai e. Psalm 30. Nei huhhinga kamelmate nei kichepna sah lou jeh in, nangma kavahchoi e Pakai. O Pakai ka Pathen, nei panpi din kataovin, nangin nei damsah tai. Noimi gama nei sol tapon, thikhul a lut kon kahitan, nangin nei hinsah kit tai. Pakai vahchoi la sauvin, amithengte jousen, amithengpa thilbol gel jingun, ama thangvah jing uvin, alunghan phat chomcha bou, aphatna hinkho lhum keiya ahi. Kana jan khat kal hilou, kipana jing nikho asoh ji tai. Lungmong tah in kaumin, iman eijou ponte kati. Kei din naphai Pakai, molsang bangin kadin kulpi nahi. Kei dia molsang banga kadin kulpi nahi. Kei dia nakisel mang teng kakichan katijai. Kahin kouve Pakai, na panpi ka ngai e. Thi leng nang dia i phachom a, thikhul lut leng i na kan em? Mithin na vahchoi a, na kitah ji a phonjal thei diu ham? Nei houvin Pakai, nei khutun, nei panpin, O Pakai, kati. Ka gimna kon kipah in nei lamsah tan, ka gimna kon kipah in nei lamsah tan, ka gimna pon silkhel in kipana nei dip tai. Hijeh chun umthim louvin na vahchoi la sange. Pakai, nangma ka Pathen nahin, iti in thangvah tange. Tun nangho dia ka koi thuguh na ja tauve. Ka dinpina le ka thao ka nu tauvin. Tun alhem ho chu ka sep lhan. Atah chu ka phang dingin. Tun alhem chengse chu ga neilou din keiman ka sep mang tan. Tun atah bou chu. Tun nangho ka dokhang a tou ho, ka chate ho hi nahiuve. Ahin, tunin, na kipa nau hi bei pontin, atonsotna kipana, keiya kona hinna le hintui theng chu ahi. Tunin, nangho, natu nachau khanga, hiche phattheina hi long intin, hiche chun, natu nachateuvin ahin don uva, hiche vannoi mite sanga chihna, thepna, hetna, haona, hiche khel sanga jong chu mel langdamna, mel hoina, mel hoina jong kapeh be ding ahi. Hiche vannoi mite sangin kidanna, nangho chi le mel a kona, nangho hi nahiuve ti ahin het thei jing ding ahiuve. Na mel uva kona jong chihna, lamdangna, hettheina kakoipeh ding ahi. Ahin, hiche vannoi miten, vannoi mite chonna vang chon hih uvin. Ajeh chu, amaho khun alampiu anei pouvin, hoilai che ding ham ti akihet pouvin, hoilai kadin ham ti akihet pouve, hoilai kalhun ding ham ti akihet pouve. Ajeh chu, muthima um ahiuve. Nangho vang, khovah a vahchate nahitauve. Nadinna mun nakihet uvin, nachena ding nakihet uvin, nalhunna dingu jong nakihet tauve. Amaho chonna chon hih uvin. Keiman nahounau, nathepnau, nachehnau, nahetnau, hiche keu hilouvin, namel uva jong lamdangna, Hiche vannoi mite a kona melchom naput nau, namelhoi nauva kona natu nachate uva kahin koi ding ahi. Ajeh chu, hiche melhoina jong hi keima a kona phattheina ahi. Tun veuvin, tahsa kalhan, kamite bon amel uva, namdang ten hetthei jeng dinga kakoi le, nangho lhagaova kachate ibola kakoi da ding ham? Nangho hi amaho sangin ale thuma hoijo le chingjo in keima kasem ding nahiuve. Ahin, hiche chu keima thupeh ho hi nasuhmil lou u angai e. Ajeh chu nangho keima cha kovah a kivon a chate nahitauve. Vannoi mite muthima vahvei ho chate bangin nachon lou diu ahi. Ahin veuvin, naphatthei nau hi tun abonin lonkhum sah leng nanghon nangolpi uva, namathah kit diu keiman kamun. Hijeh chun, hiche vannoi muthim vaipo hon, hiche vannoi muthim vaipopa nalung u ahip manga, keima lungdei nasodoh lou diu chu keiman kamun. Ahin, napohkham diu le najo ding chau keiman kalonsah in, ahin, abangse chu keiman thanei hattah maikalin nachan thei ding cheh uvin, aphat phat cha achan thei ding dol chana nahoppeh diuvin aman nachoipeh uve. Ahin, keima suhmilna ding le keima lunghi louva nachonna diuvin keiman kapeh ahipon, keima angsunga vannoi miten lamdang sahel a navetton theina diuva keiman kapeh joh nahiuve. Veuvin, o, hiche lai phatna hung chang ding natu nachate sang uvin, tuni kaphattheina lhagaova ka-o ja a, kahoupina o ja a, nakol tah a ja ho hi mi hampha nahiuve. Ajeh chu Israel chu Jacob vang ahipon, Isaac vang ahipon, Abraham vang ahibouve. Ajeh chu Israel chu Jacob vang kalhen hilouvin, kamipa Abraham vanga kalhen ahibouve. Tunin natu nachateu jong Amaho dinga phattheina kalhunsah ding le kachansah ding hi amaho vang ahipon. Nangho atahsan ho, tunia kadohkana tou ho jal ahibouve. Ajeh chu, hiche naphattheina ho chu, Michael in aphatcha a nahin chansah, nahin lonsah diu ahi. Tunin nangho khut a koi leng, nakisuhmang uva. Ama sanga thanei jo Michael khut a keiman kakoi ahi. Tun jong along pan tai. Veuvin, tunin nanghon keima ochang najah uva, kavilna nalunglhaipi uva, keima a kipana nanei u hi, iti hamphatna hampha nahi tauvam? Veuvin, namelmateu lungjinna le khoisatna le lungdonna jenga bou hinkho amang uvin, ahin nangho hin kadeilhen kacha nahinau photchetna nahiuve. Amaho a lungkipa ti umpon tin, veuvin, kalheh ding ahi. Tuni natu nachauvin, hiche namelmateu le vannoi mite hi soh le thunoiya ahin kol diu ahi. Ahin, hoiya kona phattheina hi hung kon ham ti sumil hih hel uvin. Hoilaiya hiche phattheina hi kakilah ham ti jong sumil hih uvin. Hoilai muna Hatchungnung Pathen in kaphatthei channa diuva mun thenga eilhenpeh a eivil u ham ti, hiche mun jong sumil hih uvin. Ajeh chu, hiche naphattheinau kiphondohna le hiche nangho kalhenna mun theng, hiche jong hi nasuhmil lou diu ahi. Ajeh chu, hiche mun thenga bouva hi nanam u phattheina le nangho kavilna le nanghon keima o najahnauva namanna mun u ahibouve. Tun kamiten, tahsa kalhenten, alungin ka Pathen u tin ihin geldoh pan tauvin. O, mi hampha nahiuve. Amahon eikisan masangun, amaho chan masangin, keia kona phattheina chu nahon nakisandoh tauve. Ahin, keiman kalhensa ahi jeh uvin, keiman amaho kavil kit ding ahi. Ahin, hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, amahon alung uvin, Elohim, El Shaddai, Jehovah, tin ihin geldoh uvin, ihin kou pan tauve. Ahin, Nangho vang, Hatchungnung Pathen, hingjing Hatchungnung na Pathen u, keima thisan a hung lhatdoh pa, keima Lhagao Theng, keima ka umpi in, ka vil in, ka phattheina ho jouse na chung uvin ka lhunsah tai. Ahin, ka miten, tahsa ka lhen ka miten, Jehovah El Shaddai, Elohim, tin eikou pan tauve. Ahin, keiman nangho vil chai louvin, amaho vil thei pong kate. Ahin, amaho ka vil a, amaho anga ka kilah nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, nangho vang cha hina a minvo a nahi tauve. Cha goulo ding le ka lenggam a ka vaihoppi dinga cha a ka vil a ka lhen masat nahi uve. Ahin tahsa a ka lhen ka miten Elohim, El Shaddai, Jehovah eikou uve. Ahin, nangho vang Lhagao Theng na Pathen u tin neikou uve. Ahin, chulai muna ka tohgon, ka toh chai tengle keiman amaho ka vil ding ahi. Ahin, hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, hiche achaini nikho dinga chu nangho hi keiman ka lenggam a amaho chunga ka vaihoppi dinga ka lhen masat nahi uve. Ahin, keiman ka seisa hilou ham, ka mipa, na galmite hoiya um hitam? Na galmite hoilanga um gam hitam? Akisun nau, akisonpiu, a Pathen u hoilanga um gam hitam? Keima Hatchungnung na Pathen u kiti hi, keima mun thenga aboh um thei pontin, keima umna a atheng lou um thei pontin, keima bou atheng kahin, keima bou Pathen kahin, adang aumpon. Tuni nangho neitu u, nahou hingjing na Pathen u hi Pathen khat seh bou kahin, keima tailou Pathen dang aumpoi. Nanghon vang lungmonna nanei tauve. Namelmateuvin huipi ahung teng, hiche huipi chu lentah soh intin, go juh teng, hiche go chu gopi lentah soh intin, gil ahung teng, hiche gil chu gimnei tah soh intin, hiche thil ho jouse Hatchungnung na Pathen u keima thupeh le keima lunglam hol a chon ahi bouve. Tunin, hiche ho chun, nangho amel het uvin, ajeh chu keima nei kisan tah jeh uvin, tunin, namelmateu vang, akhang akhang a khang 10 chan a jong amel het talou diu ahi. Hiche huipi hattah nuin pel tapon tin, thil ijakai machan pel taponte. Ajeh chu, keiman kalhen le katun nam chu, keiman kathilsem jousen jong ahetpeh ding ahi. Keiman kahot nam chu, kathilsem jousen jong ahot ding ahi. Keiman nu naobu sunga Jacob kalhen a, Esau kahot thei le, nangho kikah a jong, keiman kalhen nam chu, kalhen a, keiman kahot chu, kahot ding ahi. Tun nang kamipa, hin donbut in. Namelmate hoiya um hitam? Akisonpiu a Pathen u hoiya um hitam? Nakichat jeh uva, nangho nakison nau hi akichat jeh uva, nahem nathal u akichat jeh uva, nalungchang u akichat jeh uva, ahipon. Hingjing Hatchungnung Pathen in alhen nam mi chu koimacha namin adou dingin kigongin kipat dahen, tin. Tia Hatchungnung na Pathen un akitem, keiya kona hiche kavantil thaneitah Michael in najopeh u ahitai. Tun keima kakitepna thon pontin, nangho chunga jong kakitepna thon pontin, vevin, nam lentah khat keiman katundoh ahin, hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa a kalhen mite jong aman ama tahsa bangin akigelin, tuni lhagao a kalhen nangho jong ama lhagao a hin kigel a, ama hinna pe ngam a nangho nahin panhu ding ahi. Ajeh chu kahol le, kahou le, kabeh Pathen chun hiche laiya hiche nam mite hi hung ti pontin, hiche nam mite hi kei dinga jong kanam mi ahi, ahung ti ding ahi. Ajeh chu amaho lungchanga jong keiman na katong tan, keiman kangailut chan a, kakhohsah chan a, ngailu ding le khohsah dinga alungchanga Hiche ngailutna le khohsahna chu keiman kakoi ahitai. Ama nam mite angaikhoh sanga jong, keiman kalhen nam hi, nangho hi nahin ngailut joh diu ahi. Ajeh chu keiman na katoh ding tengle, mihem kamanchah na katoh ahin, keiman nam kalhen ding tengle, mi kamanchah kalhen ji ahi. Tunin, nanghon ama lungchanga hiche kakoipeh lungchang sanga, nangho a kakoi lungchang hi asang jo e. Ajeh chu nangho a hiche lungchang kakoi hi, nanghon keima lungdei a namanna diu le keima lungdei a nachonna diuva, keima lunglam bolna dinga keiman kapeh lungchang ahin, vannoi mite lungchang sanga sangjo kakoi ahi. Veuvin. Naphatthei nau hi Michael in hom tange tin, ahin, hiche chu aphatcha a hom dingin keiman kaphatsah ahi. Ajeh chu Michael in keiman hom ing kating, keiman vekol nange. Ahin, keiman nangho lah a tahsanna a nakisuhboi nalai diu keiman kamu jeh in kaphal pon, Michael in tijongle keiman kamusoh in, lungsung lang vepa Hatchungnung Pathen, keiman nalungthim u kamusoh e. Ahin aman vang amusoh pon, ama lungthim a asei ahin. Ahin hiche chu aphatcha a hom ding le hoppeh dinga keiman kaphalpeh ahijoi. Nangho nalunglhai nau, nakipa nau keiman kahetpeh in, nalei u le nakam uvin keima thu akichat tapon. Nalung uva keima neikhohsah nauvin, neingainat nau hin, natahsa sang uvin keima neigelkhoh jo tauve. Hiche chu napau keima lunglam ahi. Hiche jeh chun natu nachauvin vannoi mite sanga kidanna, thepna a, hetna a, chihna a, mel a jong hung chang diu ahi. Ahin tunin nanghon dokhanga kathu ngai ho kei dingin nalu jo uve. Keiman hiche hi nangho a kakitepna ahi. Namdangte nangho sanga nanghon Chihna a, hetna a, thepna a, boltheina a, mel a jong na otcha diuvin, na otchat diuvin, keiman namdang khatcha koi tapong kate. Nangho, kachate, nangho hi hetna a, chihna a, thepna a, boltheina a, mel a na otchat diuvin, keiman kahin tun ding nahiuve. Ahin, hiche nikho chu keima nei nei be chehna diu le keima nei het be chehna diuva keiman kaphattheina ahin, chuchu nanghon muthim chate otchat ding keiman kakoi tapon. Muthim chate na otchatna diu keiman themkhat cha kakoi tapon. Nangho joh nahin otchat uva, nanghon amaho soh a naman diu joh a keiman kakoipeh ahitai. Hichea chun amaho chon a nachon uva, amaho lungput naput kit uva ahile, hiche phattheina chu nakimansah thei u ahi. Ajeh chu nangho otchat thei ding nam keiman kakoi tapon. Amahon namdangte jousen nahin otchat joh diuva keiman katun nahitah jeh uvin, nanghon amaho chon a nachon lou ding ahi. Ajeh chu amaho chon a nachon ule, hiche phattheina chu nakimansah thei u ahi. Ahin hiche phattheina chu natuh jing laiseuva, hingjing hatchungnung na Pathen uvin namdangte chunga keiman katun ding nahiuve. Tun nangho naphattheinau lhagaova thao kanu tan, chuna chunga nachan u hi keima lhacha tumin, koima kou pong kating, koima namdet pong kating, sathao nu pong kating, ahin nangho kanu ho hi keiman ka angsunga atonsotna, ka angsunga sathao kanu chu nahitauve. Ahin, kamun thenga kanu nahiuvin, hiche lai mun thenga hi hiche naphattheinau chu keiman chulai mun thenga hi kahin kondohsah ahibouve. Tun nangho nachung uvin nakipanau, keima kalunglhaina ahin, tun nachung uvin lungmonna le chamna le kipana atonsot in um jing tahen. Hettohsah ding Gabriel keiman kahin sol kit ding ahi. Keiman nadalha pouving kating, kaumpi jing ding nahiuve. Keima che tange.